Naimbag nga agsapa kada tayo amin kat ni Apo Diyos man ang timadayo dahil nga agsapa tayo iso natin ang parso kada tayo so naman natin ang itag tibiyag tayo man dahito ita si karadkad tayo manan nga si bibiyag kat tatanga rod kat nga kahit kung nga agi share ti sa umano ni Apo Diyos tada man ang tinabasak no maminsan kat da tayo nga tao kat mahilig tayo ngay nga agdengeg ti mensahe kini Apo Diyos nga agdengeg ti mensahe nga si mayat nga manggag niya kasla nga blessing nga kanayon nung ti sao ni Apo Dios no maminsan ket nasakit tati kayat na nga kayat na mapasama kada tayo nga anak na ket tiket na mapasama kada tayo nga anak na ket kuan sorry for that nga ag tulnog tayo kinyana so ada tinabasak dito yung Bible manen iti Bible ko na iti Bible ket basa para kada tayo amin. Kuna na to'y libro te Hebreo, kapitulo 10, versikulo 31 ingana ay 30 ingana 31. Kuna na dito'y taamo tayo tinagkuna, syakto ti agibalas, syakto ti agdusa. Amo tayo no si asino pa iti nang kuna, nagkuna. O komento ti Apo dagiti tattao na nakabutbuteng ti matnag iti ima ti si bibiyag nga Dios no minsan nagsakit ti si baot ni Apo Dios niya so nga datayo nga Kristiyano niya han tayo dapat kitan tayo nga kanayon no kas ano tayo nga agbiag niya no minsan kat nga agpaiso agkamali tayo tatao tayo lang anti kahit ni Apo Dios kat agtulnog tayo kinyana habang si bibiyag tayo nga agpaiso ti rabaw ti daga adu nga agpaiso ti pagkamalian tayo ngam dumawat tayo nga kanan ti pamakawan kini Apo Dios ken dumawat tayo ti sirib kini Apo Dios tapno may aplikar tayo ti naldaw-aldaw ti sao ni Apo Dios. Isu nga di may sapay dati daduma pa nga mensahe dito nga kunana nga ni Apo Dios ti mangibales. Datayo nga Kristiyano adu dagiti tao, datayo nga tao nya adu dagiti datayo ga mga tao ada dagiti tattao met lang nga pada tayo nga ano minsan kahit dangay nga idadanas datayo kahit da nga kasla ibadbaddak da tayo kasla nga kahit da nga i-down da tayo umno da tayo nga ada ti buteng na kini Apo Dios kin ada ti talek na kini Apo Dios han tayo gayam nga bumalos tahan nga kahit ni Apo Dios nga nga da tayo nga Kristiyano ket managbales no hangket no dagay tao nga kasdi nga kahit da tayo nga idadanas ket ikararagan tayo kit di gayam isuda tani Apo Dios ti bahala kinyada di tatay nga rod nga agis istorya tatay gidi ti sa umi nga igurot ket nagpreach tatay ket tatay Ilocano met ada ti istorya nga maysa nga ama nga ti maysa nga ama nga ada ti maysa nga anak na nga ay-ayatan na unay ket maysa nga aldaw ket daytoy nga anak na napanagay-ayam ijay lao ijay war ket handa nga nakita di ubing nga ada ti aso nga dakkel ket kinagat di aso nga dakkel ket handa nga na insigida nga naipaagas ket natay gapu ti pigsa ti rabis na di aso natay di ubing ket ti maysa nga ama syempre no natay ti anak mo gapu ti kasdi nga pasama ket talaga nga masaktan ka kahit mo nga bumalos ngam gapu ta daytoy nga ama kada buteng na kini Apo Dios tingkas ta na ti maysa aldaw ket ijay lugar da nga diay ket haan nga ada ti tempo nga inmay nga awan ti danom ken nagrigat ti agmula tingkas ta na daytoy ama nga nasaktan unay gapu ti impatay di anak gapot di anak na nga natay han nga pinanunot nga patayen di aso han nga pinanunot nga balesan na jay nang patay di anak na nga patay na di amo di aso no hangket tingkas ta na may sa aldaw ket minulaan na di harden di lalaki nga ada aso na ket kunana minulaak daytoy harden daytoy kabusor ko nga di aso na nga nang patay di anak ko minulaak di harden na taamok nga ni Apo Dios ket bahala iso na kinyana iso nga kada tayo nga Kristiyano nga agpaiso ket di iwasan tayo niya no ada kiti dagiti tao nga kasla nga mangidadanes kinya tayo nga kasla nga kahit na tayo nga idadawn nga hantay kit di nga bumalos tanong maminsan ket nung balos ang ket awanen agbalinton nga madi so nga kas kada tayo nga Kristiyano italok tayo lang ta kini Apo Dios ikararagan tayo ti tao no sino man dagiti nga tao nga kahit nga mangidadanes kada tayo iso nga day tiket ni Apo Dios iso nga kikas da kini Jesucristo mabalinmat nga ibalos na no sino man dagiti tao nga kanang ilansa kinyana tinangilansa kinyana ket da tayo gapu ti basol tayo ngam inted na lata ti biag na tagaput ti ayat na kada tayo may samat nga kasla on the other side nga mensahe na ti kada tayo nga Kristiyano ada jay kunana to the thoughts of today verses kuna dito God hates injustice
unfairness, brutality, and abuse in the world, where the greedy, the murdering, and the thieving, and the raping, and the mugging get away with this shameless and this despicable behavior. God is the ultimate assurance that justice will be done and the wicked will not triumph. Will those who love and serve Jesus expect his return with anticipation and joy? Those who are evil and vile will find out that a dreadful thing it is to fall into God's hand. Iso nga datay matlang may Kristiyano nga anak ni Apo Dios kitaan tayo nga kuna namat lang although kuna tayo nga hantay nga agbutahan tayo nga brutal no, although hantay nga nagpatay, hantay nga murderer ngem tutuusan no maminsan ket pa nagsasao tayo ket ada jim nasakit nga panagsaot tayo tipada tayo nga tao hantay mga masaksaktan di tao inot-inot nga matmatay isunan tirik na nagapot tayong tiimbaga tayo datayo nga maminsan ket nalaing tayo agsaot ti dakes nga hantay ang mugam nga di sao tayo kuna tayo lang sa nga angaw ngem masaksaktan nga di tao isu nga kasla brutal tayo no maminsan isu nga ti kasta tayo tapno kasla maiwasan tayo ti kasdi nga banag ket kanayon nga ay kararag tayo kanayon tayo agbasa ti sao ni Apo Dios tanod pa nagbasa tayo ti Biblia tinaldaw-aldaw ti biag tayo isu ti life manual tayo diti pa nagbasa ti sao ni Apo Dios ta ikanda tayo ti wisdom, heavenly wisdom. Nagapo jay langit nga laing sabali jay laing ti tao ta ti laing ti tao ket pilosopo agin lalaing naman sa ti laing ti tao ngumno ti laing tayo ket nagapo jay sao ni Apo Dios nagapo ki heavenly wisdom day tihan nga matumbasan tano once nga heavenly wisdom ta ada kada tayo ta isu ti dinawat tayo kini Apo Dios ada dagiti dadto mga ada dagiti makigtot tayo nya nga mapaspasamak babaan ti obra ti Holy Spirit kada tayo nya no adno kanayon dagbasa ti sao ni Apo Dios ada jay banal na espiritu nga kuna ti Tagalog nga tulungan da tayo ti banal nga espiritu nga ada kada tayo tapno agbiag tayo nga tulnog ti damag ko ti damag tayo ko matibagi tayo namin ano tayo ba nga pinangursiit ni Apo Dios ada ba ti tempo nga pinag-smile pinagmursiit tayo ni Apo Dios babaan ti inubra tayo ti rabaw ti daga ada ba ti oras ti biag tayo nga nagkatawa naragsakan ni Apo Dios babaan ti naubra tayo ti rabaw ti daga although nga ibaga tayo nga we are not perfect hantay nga perfecto ngem hantay nga perfecto ngem dapat iwasan tayo nga dagay panagbasbasol day tiket ni Apo Dios so habang nga si bibiyag tayo ti rabaw ti daga ada tayo pa lang iti bagi nga managkamali habang ada ti tayo ti may sala nga the only way ti dalan lang tapno going towards perfection is going towards maturity ket de sao ni Apo Dios kasla ti kabalyo no patarayom kat na no hanga na train nga usto ti kabalyo di ayan mi di bagyo no apang kadya pakdal adu ti kabalyo nga nalingdan ti matana tanuan sa nalingdan ti matana focus di pagtarayan na straight na napangiturungam di ti dalan na amo na ti papanana nung ti kabalyo no hanga na train tapos nagsakay ka kataawan ti kalub na kasi pumpumi ti papanana handa ka nga surutan di kabalyo so kaya ti usar na di no apay nga nalingdan di mata ti kabalyo tapno diretso ti papanana kasla kada tayo tapno diretso mo ti papanan tayo diretso mo ti panag straight ti panagna tayo ti panagbiag tayo ket di sao ni Apo Dios isu ti mangkalob kada di mata tayo tapno diretso di focus tayo so ngano maminsan nga agpaiso nya ada ti imbaga kami sa kabsat nga no maminsan ket nagsilbi tayo kini Apo Dios amo tayo di sursuro ni Apo Dios ngem tinalikudan tayo isu nga no maminsan ket no nagbaon no binaot tayo ni Apo Dios ket nagsakit ipalubos ni Apo Dios nga kasdi ti mapasama kada tapno isu ti pag-adalan tayo isu nga ti sao ni Apo Dios ti Biblia ada nga talaga dagiti nasakit nga tumama kada tayo nasaktan ta maminsan ket isu ti ubraan tayo ti biag tayo nya hanga natulnog hanga mayat isu nga iwasan tayo no mabalbalin iwasan tayo agkararag tayo kini Apo Dios ta ni Apo Dios ti mangi daulot ti Apo Dios ti mangi guide kada tayo so ano nangagyo ko majay kanta nga read your Bible basa ti Bibliam ta dumakkel ka kuna read your Bible ya kuna na basa ti Bibliam tapos agkararag ka tapno dumakkel ka basa iti Biblia agkararag ka ta dumakkel ka diay lang ti way tayo nga as a human being nya ti talaga tapno tumulnog tayo kini Apo Dios ket tapno maiwasan tayo dagiti bagay-bagay kasi no napunuan tayo ti sao ni Apo Dios ken napunuan nagkarkararag tayo nga kanayon adda nga talaga ti ag-guide kada tayo
ngano maminsang kat ni apay nga aramidok daytoy kaslada mang tingga ups hamo ituloy nga aramidan ta nga mayat dayta hanga madayaw ni Apo Dios, di ba? Ada nga kanayon ti aga guide kinyam no napunuan kat isa sa ni Apo Dios may palagip kinyam nga daytoy ti binasam kasi. Iso nga ako na hantay nga agdanag kadagiti tattao nga kahit na nga saktan na tayo talaga nga kuna na Lord di kuna ti dadu mga kuna ti sasao nga we cannot please everybody. Iso nga no ada dagitoy nga tao nga kahit na nga datay nga dadigraan kahit datay nga ida-down hantay nga patulan takuna na nga Lord idikat pinatulo amom lang aro din nga agkatok pinatulam di katok kamat lang, di ba? So nga de gayam no ada tikas day kararagan tayo kidita ni Apo Dios ti bahala kinyada. Hantay nga buteng tamo tayo nga ada ni Apo Dios. Nung nasaktan tayo unay hantay nga baga nga agbabalas tayo tanog balas tayo talaga nga umatidog data. Itatal na tayo lang ta ada ni Apo Dios nga mangi balas kada tayo. Isunan to ti mang suro je tao nga kahit na nga mangi dadanas kada tayo. Isu nga ti mensahe tayo tata kahit kung nga basaan no je Hebreo kapitulo 10 versikulo 30 hanggang na 31. Iso nga ulitak man nga basaan di thoughts on today's verse kunana God hates injustice, unfairness, brutality and abuse. In the world where the greedy, the murdering and the thieving and the raping and the mugging get away with their shameless and despicable behavior, God is the ultimate assurance that justice will be done and the wicked will not triumph, while those who love and serve Jesus expect this return with anticipation and joy. Those who are evil and vile will find out that the dreadful thing it is to fall into hands of the Lord. Narigat ti mabaot iso nga talagang agtulnog tayo latta. Dahil talag ti may share, dahil talang ti may share ko man natatanga. Agsapa, kat niya po Diyos ti madayaw. Kat no, anyaman da kita open kami mat nga Life Changers Ministry Vegan. Ano ada ti prayer request yo i-call bilyo lang dyan messenger. Ken prayer request, ken anyaman pay mo Bible study sige mabalin. Kat nagkararag tayo Lord, Apo Diyos salamat man ang dating nga oras kat sikat ti madayaw kat pakawanan da kami kadi tinagbasbasulan mi no anyaman kadi dagiti nagkurkurangan mi Apo kat sika kadi ti mangpunno dagitoy. Kat Lord suruan da kami kadi nga pakawanan ti pada mi nga tao kinhang kami kadi nga agpanunot iti dakes tapno madidigraan ti pada mi nga tao no hangkat ikararagan mi kadi dagitoy. Kat sika ti madayaw kat sika man ti mangbendisyon dating aldaw kat salamat man Apo Diyos. Salamat iti anak salamat kini anak mo nga ni Hesus Kristo nga inted na ti bayag na biyag na J Cruz. Thank you for everything in Jesus name we pray. Amen.